to? Apa icuk to? Tampah. Hah? Tampah. Oh, tampah. Nah, kamu apa lah, Bo? Bin teka uli dini. Apa, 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 apa? Ini ngajak. Ini apa? Oh, lah, ya. Sang Guru, Sang Guru, tiang takon, Sang Guru. Sang Guru. Lawan. Sang Guru lo dan Jiseng. Ngawak lo. Engkén, engkén. Sang Guru, tiang takon. Engkén. Kéngkénang ngaé bungut kéto, Sang Guru? Wani lu mau sugal. Sugal kéngkén. Jangan sih Sang Guru misi bungut. Ini apa adané? Cangkem mén Sang Guru. Bahasa kasarné? Bungut. Nah, tuh, Bu. Engkén carané mangun ngaé jelema cara ci? Bingung cang gén cai. Adi bingung? Ané ngamelang angklung to nyén to? Oh, penabuh, eh? Penabuh. Ah. Asal angklung. Bangké. Nyén? Eh, penabuh bangsa. Kesang. Melajah nah. Bu ada bangké ngléklék, ané kéné-kéné ngon bangké. Lah, né jero mangku Majeti, ampura jero mangku, eh. Jeroné kirang jangkep undangané. Da tiang nikang tiang ngwikanin jeroné, jeroné ampun wikan ririh. Kéwanten kirangané wénten. Nyén bisa ngeliak? Amah, amah, né, mangdané énggal, mangdané gelis bangka, ya. Eh, kan né gelis, kan? Oh, coba énggal, bangka, gelis. Ci naman? Nah, kéngkén, kal bang ci pesik. Nyén? Bubot, apa, napa? Lungsutan bungut. Ini mau pelungkut, apa mau apa tuh? Pak, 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 énggalan ya. Kamu manis deh. Bungutnya. Tapi sekon gak aku muat. Jero, jero anak istri. Nah, gitu naké. Kita naké dong. Dong. Jero anak istri. Yén amoné dahayun i déwané, apa alih déwa? Uli jani ngapang-ngapang i déwa dini? Wah, borang alih pengwanan Prabu Erlangga, cek dipeluk. Haru Pandu, mai patepekin ukin iru. Tegakang ibarat sing jujur. Nang, nah. Negak. Oh, ini negak. Oh, dia. Bilé ni, Bang Haji, bilé. Oh, semang gajah. Semang gajah sih, Bang Bani. Nutup nyaman sih. Oh. Ngapa-ngapa yang endah ya? Oh, endah, nggih. Oh. Bang, Bang. Berarti polos yang tuh. Oh, nggih, nggih. Ini kejengitan. Cara bojo kan, Dek? Ketelah ketarangnya. Adi sanjeka Déwa. Masaut naké? Li, beli bagus si Déwa. Bagus? Ya. Ah, bagus. Eh, bagus. Eh, eh, sing Madri adané. Adi? Kan Betawa Madri nih. Hah? Kan gitu ceritanya kan? Kéngkén ceritanya, Gus? Madri, begitu rarung. Betul, besok kan tinggal mesiap dong ya. Hah? Gampang dong. Gampang, Dén, Oh. Dén, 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 itu ngampun, Dén. Oh, Dén. Oh. Tadi gediang. Bang sepalan rangno dedoneng langsungnya. Wis jujur koknya. Beli, tiang nak dados juru sapuh driki ring Kahyangan Dalem, titiang pangayah, tiang wantah dedari. Kapastu driki ring suargan mriki, titiang dados juru sapuh. Oh, dedari, dedari. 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 Jin, oh. Dedari, Jin. Tedun ke kahyangan gelahé. Marang orang dedari tiang besiok. Adi gitu. Siok apa, siok apa? Ijo ada dedari cara talenan makuping kini. Plat B. Sekon sancang ninggal. Plat B nyi mula ya? B apa? Bangkan. Nyajang sana. Manis sekali kamu tuh. Yén cang kéngkén? Hah? Né madan menyelam sambil minum susu, Paman. Hah? Oh, menyelam sambil. Menyelam sambil minum susu. Susu nih, dijo. Mendo apa tuh? Ani apa? Susu. Ini kan susu. Yé, nyi milu-milu, kianang. Iring rayu dumun roman. Oh, doleh, doleh. Dodari. Yén ampun to jegég nih. Oh, jegég. Jegég. Ijo buin mengalih to. Sing ada. Sing ada buin. Wah, nih, kan. Kalintang ayu. Ah. Adi sang jegég déwa. Yén amoné teh jegég déwa nih. Hah? Nyak ké. Adi makaronan ngajak. Li. Nang mai malu di depan. Cilala teka patut jin kéto dik naké pang seru. Ci magenep di mak ci gaén ci wéngane panabuh misi. Hei. Eh, eh, eh. Kondén bocok, kondén bocok, kondén adi ngelekas adi bocok, kondén. Oh, kondén. Kondén, kondén. Oh, kenapa nya? Beli, kéngkén to nikang beli wau, nyak nganten ajak beli. Bener, Dik. Dong ngidang beli ngisiin keneh tiangé. Wéh, Yén. Apa takdir? Aroh inan sugih. Inan sugih. Mobil, mobil, mobil. Liu lah mobil di Penambangan ni lah. Ni lah. Ngelang. Jeneng. Sing kuangan apa di Kediri Raja? Oh, pesawat terbang di bandara. Apa ketagih adi? Beli, tiang sing ja nagih harta brana, tuah sing bekel tiang mati, tuah besik beli tiang kan beli. Apa dulu orangnya langsung? Unggulan Prabu Erlangga anggon penjejakan makerab kami. Oh, kan bedik sih ada makleset munyin cang. Pasti kéto. Manis kemikané. Si apa gedeg lagi. Gedeg jadi gedeg, gedeg. Gitu lagi. Gedeg langsung gedeg. Gitu langsung gedeg. Aja aku miyagan. Énggalan tutup i bongol nyén sih mau nasi guling kan. Ci jeg magenep orang ci. Kéngkén, kéngkén. Pungelan Ida Prabu Erlangga. Saja. Gitu. Mirip ulap nyi ké cai tekén kejegegan. Nyai dengengan matan nyai dini di Kediri Raja. Ngapang-ngapang mai ka gumin wakéné béh. Pungelan Ida Prabu Erlangga tagih nyai. Né, né. Gelah kriana Patih Madri. Sing ja makira katampak. Eh, Patih Madri, cai é. Yén sing merasa anel waké kén iban waké sing mungkin waké teka mai. Loh. Ci ngudiang mai tekor dini. Sing ada ngedem sembako né. Mesiat. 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 Ah. Ai, wak bawa bang makecos masih. Né nak tulis nak eh. Hah? Masih long patuh. Ini kan. Oh, tuh, boh. Cukup. Né, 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 nanggo, nah. Oh, boh, nah. Lawan. Adi cang orang ini lawan nyi cuma lu, nah. Hah? Yén boh kalah nyi marah cang. Iya, kamu baik sekali. Bang sport. Bang sportif, yo don biu nyi don biu nah masih. Oh, awak kan nak déwa ya, boh mejang, oh. Dadi keplokin berarti. Lawan lu. Apa misi? Apa misi? Sidam. Né boleh nangon paénggal. Dija ada don gedang bréngbéng kéné. Cek angkot, cek cek sak-sakan misi ngalih don, masih kan masih apa? Kablak, kablak, kablak. Nyi ulung se, blé. Begitu, cuma siluman ada ciluluk jani. Belum, bungut ci. Oh, aduh. Cek motor, cek makelus. Sutradara. Sutradara ini. Cek magenep sering, cek aneh. Eh, mana ya, Bang? Lan, lan, lan. Dah, dah kan, dah. Nah. Adi cang, adi cang. Woi. Oh. Aduh. Agak situ. Tadi nggak sekali ada jadi. Orang Madri, do bangun nyi nah. Jani coleh penadian wakéné. Adi cai dadi kéto. Makelusan do. Ingat nih badai gala desa rai sesai do. Nyi belih masih, yén bu ngisi kayu langsung jeritin yo. Beli Ngurah kapuakin tiang Beli Ngurah gitu. Eh, pada Madri, cutak deh sing misi liu munyi nah. Jangan lawan. Nah malu, misi celuluk nih ya. Ah. Lawan. Langsung. Sing ada jalan pintas lén. Sing ada. Cang sing bani. Eh, lén bedon-donan telah bes-bes nyi mesiat sing nyi. Siat. Nyi ngorén énggal-énggal. Kan benar sebenarnya. Nah, nah. Gawat kan nasinya. Nah, énggalan tutup i bongol nyen. Mana lah nyak beli nasi. Mah, eh. Énggal pesong mandro, mat saja musong mandro monto. Nah, nyi mau mandro nah. Mau mandro? Ah. Ong kakak, ong kapur. Nyen ada di jago. Langsung. Buat Bajra Pangastuti, Nira. Sadia. Ayo maklum jangan dong itu. Tadi, balik. Ijo bene. Ayo. Ayo lu cak sama dikit celuluk. Wah, ada celuluk sing bani kén celuluk. Yang lekas tadi celuluk, ya takon kén celuluk. Orang bisa kelebihan olah-olah. Oh, Ari Sira. Biar arum. Mata mahan dia kali pemain. Manggah gumi remerem Sang Hyang Baskara Dipati tu mawinan jejeh. Jejeh, jejeh tu. Oh. Oh. Oh, ada celuluk ngabuk lapangan kapal terbang tu. Ais, das ulung, das ulung, das ulung. Deng adeng lah, Luk. Adi, Luk. Celuluk tu, Luk. Adi dadi liu kéné, Adi. Né celuluk uli dija dogén né. Adi makonyo kéné celuluk kedut. Takut nyak-nyakan onyo lengar. Oh. Wéh, ratu. Adi sok baé kéné celuluké. Méh. Anak kebesik ané masiluman jangan jago geni bangset kéné teka né. Oh, lah, pemanakang ya, Dut. Manakang ya. Wah, oi, wah, nambah, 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 nambah. Apa namanya adu bojog, bobok gimal kéné né? Hei, ratu jeneng bojogé. Jog, jog. Wah! Madri kaingan ika. Wah, akena kananta maka rua. Yan yukti tetita. Kesatria. Lan, jentuk akena kawisenan kaya mangké, lawan sira mangké Diah Ratu. Éh, Diah Rarung tu. Éh, Diah Rarung léak empat setengah, cai. Ada empat setengah. Mana celuluk pat bojog bena tengah. Iya, namanya kawisésan nyainé, béh. Bong ngapang-ngapang makeber keneh nyainé. Sing matolihan nyai nyén ané lawan nyainé. Tolih. Dongéngang matan ibané. Sing tawang nyén lawan né, Luk. Né Patih Madri né. Sing Patih Telu Jikéténg. Luk, Luk. Cangkah cumangkah, Nyai. Jeg cangkah cumangkah. Jeg nundunin pinaka genah basa wakéné dini di Kediri Raja. Wéh. Tuh. Né ada celuluk jalan-jalan pada main celuluk. Né celuluk ada celuluk. Adengan mati. Madri kaingan ika. Lan, jentuk akena kawisenan kaya mangké, lawan sira I Diah Rarung. Éh, Madri, jani bacentokang kawisésané lawan I Diah Rarung. Lakar sing ja makirik jani, nah lautang-lautang. Ija kawisésan ini. Madri Kayumanika. Badé celuluk né. Eh, né, né, dot, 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 dot. Adi cang mau dadi asun, Min? Eh, sing. Oi, wo, Kayumanika bangga bareng nang sarira. Né ané bisa ngomong wah besik né lénan celuluk kolok. Lan mangké kentok akena. Kawisésan kaya mangké. Béh, ya nemoné waké sing nyemak kiring watapak, jeg gendongan jani. Aduh! Gusti Patih, Gusti Patih, nah, Ratu. Nah, nah, wih, wih. Jani ja kalah dané mayuda beli. Nah, aduh. Bakat né gé mencet. Aduh. Yén kéné wicarané. Sing wenang iraga maragatang wicarané. Ané né bisa nepasin lan ané lautang tangkil di Karang Kepanikan. Jani tangkil ke puri. Ke puri. Nunas pamargi mapan kéné uningang. Uningang kéné. Ida Rakriana Madri berebut celuluk. Ah, né kan anggon bukti. Né anggon bukti. Terus. Beli saung né. Saung né. Jang badong né. Popok né ulung, harus ulung. Sing ada popok né ulung. Beli. Jani kalah rajané beli. Aduh. Jadi kéto majalan. Tuh, kajut deh. Sudah diceluluk, San. Ada rai. Iya. Mati poloné pada mati. Mati. Tangkil ring daya sesuunan. Aja. Dan aturan. Pasti nggak kasih. Aratu. Aratu yang sesuunan, durus-durus medal Aratu. Jangan lih senjata malu. Anggon nyi geno. Aplok celuluk bener. Durus-durus medal Ratu. Duaning Rakriana Patih Madri sampun padem, sampun séda, ban tiangé wau Ratu. Sayuwakti. Alih tongos aman. Nyi jeg tangar ngawag nyi mo. Cang sekajuan. Lega, nyi lega. Lega? Oh. Oh, né celuluk lu kok sih. Di sopo tuh lagi. Singgih Ratu Hyang Betari, durus-durus mau titiang sampun rauh ring yuda Ratu. Areng mas aturan paling carakan pemakarwa. Inggih, inggih, titiang sisiana Ratu sareng kekalih. Yo! Alon-alon, Ratu. Oleh waru. Inggih, titiang. Kadiang punapa kita ditangkila maring muara wataning dirah kayu. Aratu, titiang sampun prasida matiang I Patih Madri bebangko kula né. Kadiang punapa? Mati. Bongol jo. Aja sira. Sayuwakti ampun padem I Patih Madri. Mau bener. Sayuwakti. Wah, yan samangkana kagitu ritual sira. Oh, mangkena mara ija-ija. Alih ada. Singgih titiang. Nanging sadéréng pejah Kadiri Raja anglaraken di kanang grubug. Ah, kadi rasa yén sing kanti benyah, sing kanti grubug gumi Kadiri Raja né, ida sing kal suka, sing kal demen. Benar. Nggih, punapi mangkin? Wali-wali. Titiang. Apan tuanda awake nganduwe sahananing sisya. Anglaraken di kanang anesti lukan raja. Nggih, sayuwakti punapi mangkin? Pang, pang, peparang kelawan ing ulut. Angrehaken sahanane kawisesan ring tengahing sitra. Mangdane prasida nyarengin Ida Hyang Sesuunan ngreh dini nada rai. Durus-durus malungguh dumun dari Taruna Agung titiang. Enak warahaken dong para sisianing ulun. Banggiang-banggiang titiang sareng kakalih Ratu, malinggih dumun rika ring tarune ageng. Jadi, Nah, luh, adén-adén mbok jang makejang, madadak manyeneng luh, tangkil-tangkil ring Ida Hyang Sesuunan. Énggal-énggal luh. Nah, pang kéto suba. Adéng-adéng tuun uling jejeh né luh, madablag benyepan yén. Beliau tuh. Aduh, itu tekané. Iya, iya, iya. Udah kecap, bencék né moglong. Tuh, modal bedék-bedék makan, kéné pakéweh lain. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, putus. Pasti ada né pelih ngalih tongos né. Sing ada dini becik. Sing kan? Ratu, cingakin dumun sisia makasamian sampun pedek tangkil ring ajeng anggan palungguh Ratu. Paliwaranku. Lalu? Singgih titiang. Yén nyi pidan mlajah ngléak, nyi mara monéh. Nggih. Wak nyiné teked ka tanah nyi. Oh, dugas pidan ini. Nyerepet. Wak nyiné di sétra Gandamaya. Sayuwakti. Yén jani sing dadi ban ngorahin mémé. Nggih. Para pasisiané borang karajang mlajah ngléak makejang marebondéng. Nggih, niki samian nak, napi wastané syuting di SCTV. Nggih. Ikatan Cinta tuh Andin mai lagu, né Elsa lagu mai. Ati kemo apa iki? Menjak. Yén di kéné-kénéné bo yén sing bang mémé ngetep bo, né sing nyak yo ngigel. Sayuwakti bang ya, yang penting subakti ring ajeng anggan palungguh Ratu, ampun ika banget nah mangkin sapunapi. Wénten ten pawacana durus sama wacana Ratu. Anu, sisia prasama ingan nika, lenda lendi jaran buyang prasama ingan nika. Halo, adén-adén jak mok makejang, nang melah jani madingeh nyené lho. Rengu, rengu, pewarah-warah sira ibunda kaya mangkin. Nah, né jani béng-béngan kuping déwa né. Apa ni déwa sampun anugraha sahanané sastra aji pangiwa ingan. Nah, mapan kadi rasa, iluh ajak makejang suba nelebeng né madan sastra pangiwa. Apa ni ulun nanaku Ratna Mangali. Aweruh anesti aneluh aneranjana ri Ramadag Ratu ri Kadiri Raja. Mapan putri Ida né kocap kesenguh ditu di jagat Kediri bisa ngeliak. Sing jadele ning wicara itu Prabu Kediri Raja. Anak, sisia prasama. Ih, adén-adén mau jang makejang. Temulung, temulung sira ibunda kaya mangké. Aweruh di kanan jagat Kadiri Raja. Nah, pang sing pocol, kadi rasa lemah peteng, nyén déwa nunas ajah-ajah di linggih Ida Hyang Betari. Né jani cinayang bakti ni déwa né, kemo ka jagat Kediri, jeg uwuga gumi Kediri né, yén tusing uwug gumi Kediri, da nyén déwa mabalik jak panjangan lah. Iya. Yan samang kana. Warah-warah kena lawan sira ibunda kaya. Man kéngkén nyaning matur sanggup apa sing nyai jak konyangan. Masaut nyeluk. Hmm? Yan samang kana kar gitu ritual sira. Né mara lengeh gurué. Engkén. Mara pasang tabik bedemen adéné to kudiang sing nyak orang pesing né nah. Artiné nak hormat to nyi kenyat ngawak. Né becik yan bang nasi kotak to nak kotak né ama gedén munyi dék nah. Masaut né singgih, ana da ngiring kéto. Nyumunan. Nak bakti adané. Beneh, ja nyumun bén Pak. Matur ning. Kéten, ara ya. Sampun sami sisian Ratu ngiringin pikayun Ratu sapunapi mangkin. Nano. Lah, né, Lélé. Samang kanda. Édéng-édéng kabisan nyai, Lélé. Agelaraken sahanané kawisésan kaya mangké. Dadi apa ja nyai bisa édéng aja, Lélé. Selepan. Né jani suba cihnayang baktin luh kéto ring Ida Hyang Betara. Rodoan sahanané. Apa ja suba pepelajahané suba bakat. Lan jani édéng. Pangelaraken di kana. Bisa dadi bakat, bisa dadi liak gundul jani suba réhan luh. Sahanané sisya prasamulan nika. Yan Déwa ngelaraken kawisésan maring. Mai, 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 gitu. Jaga wong kan suba jagat Kediri Raja. Yén sing wong kan dadi luh balik aja. Saja nyené telu, aliang-aliang raga. Amijeraken sahanané gedé petak. Maring Siwa Dwaranta kayu. Aliang raga dongos lo. Yo. Sekancan muncul désa ditu jani lo moyo. Yéning Déwa ngelaraken kawisésan maring daksina. Sang Hyang Brahma Kunda Wijaya aran Déwa. Sayuwakti Aratu. Pawah panugraha maring Hyang Brahma. Bangkita ya, Le. Rai, sareng-sareng. Ore nyaman aliang-aliang raga tongos té mara teka, Le. Kawisésan maring Pasiwa. Sang Hyang Kencana Manik arani déwané. Sang Hyang Mahadéwa paweh panugraha. Amijeraken sahanané. Tongosé kelet dini, Le. Maring Siwa. Indonesia nyén, Le. Lan maring utara Déwa ngalaraken nikanang kawisésan. Sang Hyang Kresna Dana arani Déwa. Amijeraken. Sing ada tongos dini, kema laku, kema. Kema, kema. Sang Hyang Siwa, Sada Siwa, Brahma Siwa. Paweh panugrahan Déwa maring paca. Watamahan Déwa sahanané léak. Bangkita suba, Le. Wah, kulu. Hyang Hyangin Betari, Hyang Hyangin Déwi Durga, Hyang Hyangin Durga Wira. Aduh. Sahanané. Awisésan ngalaraken ikanang ngendi. Wani, wani. Bangkita suba, Le, nyatur désa, jadi Le ajak makejang. Gaénang nguruk jagat Kediri, ya. Sahanané léak-léak ingan nika. Angalaraken kawisésan kaya mangké. Enak-enak bebareng-bebareng kelawan sira para sisya prasama. Né bungut dua kéné mai konyangan. Né dia getak tuh. Wanadi sahanané buta. Yén sétan dedemit, gamang ingan. Angan-angan lanja aja. Enak bebareng kok. Peperang-peperang lawané ngulang kayuang. Né liak gelem apa sapu tangan konyangan? Yang mencari, dak kutang di ane ni. Ulih maraga, eh. Eh, kaken-kaken, boy, kaken-kaken, boy, ya konyangan. Eh, mulih. Nyi sing bani kenyat masih itu. Tenggilang raga, eh. Eh, jangan dua teng. Né kéngkén, né, né. Kowe mulih pang sing ngal petang, mulih lan, mulih lan. Loh, né jani kéné dingehé munyin mboké. Jeg uwugang jagat Kediri Raja, nah. Saja, saja. Ah, pasti nggak kasep jalan. Jalan, jalan. Bang, yo malu nang. Kija ja bener né, ngajar nang, ngajar nang, saget ada nak untung nak mati. Hei. Né macam-macam né. Cang jak maluan nyemak gaya kéné-kéné nah. Komo, komo, komo. Yo nak sekenyah tu. Dua nang munyin cang, eh. Komo, komo. Main, boy. Eh, mani cang sing nyanyi kagak bagus, ibu. Ah, Déwa Yuda, bangkan ibu bener. Eh, kéné nah. Pedih san basang cang jak lemo-lemo né jak onyangan. Mai, maju sesek lan. Mai nah. Yé. Ah, oyong ibu, eh. Satua jalanan. Bangun, Mbak Nyi. Bangun. Né lén buat cenik megel misi béné. Mai. Apa mai alo ya bungut ya? Pak pejalan. Né getap bangka né, né, nah. Nah, lebang, cang. Raga dateng gaé, kéngkén ja beneh né celana oranye Betari. Ayo. Ini ujang milu tuh. Ci ngorén. Siap. Kija, kija. Wis. Bener sih dong, hujan akhirnya. Terus, wah. Tap, mantap, mantap. Dia udah milu ngomong jangan malu. Ulang, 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 ulang. Sus. Ah, jadi cing ya kan? Coba, coba. Wah. Kondén. Alih nih selah gambar. Ulang, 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 ulang. Sing udah ini kan. Ah. Sira adan. Niki sira adan. Nah, sira adonge Jero Mangku? Hah? Esan. Né jak ngorta adi bungut tiangé tolih. Ini maksud ibu. Mangku no. Oh. Ngawak. Ah, mimpin ngigel. Ngigel. Calon sih. Hah? Wow. Ah, coba. Sini malu aja nih. Sana dulu nih. Sud. Rap ijo ngigel. Wah, iya. Sal budi jom, jeg pragat rame. Oh, gumin cang toh. Nah, ngujang pragina nyaut-nyaut. Aduh. Mabanting tinggal. Tinggal. Mai kayak. Maksudnya? Ijo, adik. Ijo lah. Apa ya ora? Ora kemu tinggal biasa. Nah. Rame. Rame, nah larang roh. Semua harus wong. Sat. Ini mau bangsat. Menawi kader semeton titiang sareng sami jam becik. Terus nyak keras dan rame kene banyak udah sakit harus semangat. Menawi kader sareng sami becik. Sampun ngajeng sami. Lho. Tuh hujan cai. Cak kone ngajeng. Oh gitu. Ini Ci kan ngajeng. Ini apa? Oh, lah, iya. Sang guru, sang guru, tiang takon sang guru. Sang guru. Ngawak. Sang guru lo dan ci sing. Ngawak lo. Engken, engken. Sang guru tiang takon. Engken. Kengkenang bungut kita sang guru. Wani mau sugal. Sugal kengken. Jangan ci sang guru misi bungut. Ini apa dah nih? Cangkem main sang guru. Bahasa kasar nih. Bungut. Nah, tuh, Bu. Engken carane mangun ngae jelema cara ci. Mau bangsat. Mbak takonin. Ajak udah mau nyapa sebenarnya. Sareng siki. Sareng siki engken? Sareng siki, jam sek. Oh, Lydia. Lydia, kale. Ini orang milu. Oke, ajak dua menyapa. Dua, dua, dua. Sana nomor kuda. Nomor siki. Nomor satu. Nah, nomor ada satu, satu. Ih, bapak mangun lu ada nih. Mangun. Memek. Ewi. Tawang ci ada nih mangun tuh. Sing mau dakon maksudnya. Sing mangun tuh aja. Sing mau dakon aja maksudnya, mak bapak sini mangun. Mangun. Memek sini. Dewi. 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 Dewi apa Dewi? Dewi, ci Dewi, kan mau ci mau Dewi. Oh, Dewi. Ya, bo, nyambung. Bo. Ci nomor satu. Satu. Aden sini? Dua, nomor dua, nomor dua aden jange. Sing apa mani? Mani. Dadi ngantam lemone. Nah, nah, mani, mani, mani. Ah, mani, mani. Mani, mani, adi. Apa artinya mangun? Mangun, ma. Membangun. Oh, ma membangun. Bangun. Ngun? Pondasi. Bangun? Pondasi membangun. Artinya? Tuh apa pondasi membangun? Oh, artinya gitu. Gitu artinya. Tewi. Tewi itu kan, Dewi itu kan dia tanah. Oh, Dewi itu ada tanah, tuh nyambung jawaban jangan tuh Dewi itu. Ada sih gitu? Membangun dong. Membangun aja, do tanahnya. Asih mungkin do langitnya. Pas asal begede, nah gitu berarti ci lucu. Sing mau balik ada nih. Engken? Matah. Nah, deh, kayak yang penting biar matah, yang penting tengal, itu sih masalah. Artinya boy hebat, sing aturang ayah, penonton, pedampiak, sareng sami, suksema peng banget. Nih, mare jagat seni, ngajegang seni dan budaya Bali, tepuk tangan semeton titiang sareng sami. Makanya cara mangkin, nak, liu, asal bang orang Calonarang identik dengan watangan aja kerauhan ya tuh, gen. Ini sing ada. Sing, ini malu. Aduh, sing nyaut-nyaut itu yang maksud nih. Nah, ini kalau sing ada. Oh, sing ada kerauhan? Sing. Ada bisa gitu? Kerangsukan ada. Oh, nak kerangsukan di Jawa ini ada ciri khas. Ada, banyak. Modelnya gitu? Kerangsukan minum ada. Yang kerangsukan minum deh kan. Ngoyok gitu. Itulah umpama lah kau acting sebenarnya, Bang. Ini pragina marunyo. Cik sing gelik-gelik ai, Bang. Kadung saja ngajak. Oke, itu. Tuh. Oh, yang itu minum, minum kerauhan nak minum. Kerauhan nak punya. Ah, oke. Kedua kedewan-dewan. Oh, yang kedewan-dewan nih kan? Lén dong. Oh, lén kan? Onteng makanya. Maksudnya? Apa tuh kalau udah kita onteng? Contoh. Oh, Ratu Betara tiang ngaturang karpet niki. Mana Ida Betara pengletakan pengetuh jit Ida Betara. Enteng karpet. Apa? Oh, tuh kerauh-kerauhan. Iya, ada nak bisa ngeliat sakti di jong. Hah? Mati. As. Sakti. Mati. Sakti. Ada bisa sakti yang kan? Sakti. Modeling kan? Melihat li kajo li kelo tahu kino. Oh, tahu model sakti. Sakti. Oh. I Dewi seger. Seger. Oger, biar jadi ulang tahun ya mama ragongan. Ais mama ama. Awak gobo cara kelopeng majemuk mama ama. Wah, bungut ni cara cakap pentel. Oi, memang sini ulang tahun. Ulang tahun Mama Dewi ya nih. Ini udah lengkap nih, ada bisa Dewi. I Nengah Dewi Prabawati. Seken kita ada nih. Kan. Oh, mama nana sini I Mangun Suwantara itu. Sing, I Nyoman Mangun Saputradi. Menci? I Wayan Wirosano ganteng keplung. Ini mah bodoh aja ngorder. Apa lagi? Sing, artinya memang ulang tahun. Tahun. Ulang tahun yang ke kuda. Kuda. Ya orang 40 tahun nak muda nan. Sing sekan-sekan ulang tahun ke kuda. Sudah sekitar 37 tahun. Oh, mau jenek memang. Yang lalu. Wah, udah mau kesangsot mau kan. Sama takon sekan-sekan mau yang lalu. Memang ci umur 37 sekarang. 37, 37. Bapak? Bapak sekitar 55. Aduh, jauh aja umurnya. Iya, nah, demak lena cenik, ah. Ada jadi rago. Umur sekitar saya jadi umpamo. Umpamo nih. Oh, umpamo. Ngalih ane bagian hijau nih. Nemu apa ya, dah? Ya orang nih bas cenik. Orang nih, wih, mantap. Ais, ais. Si I Mangun mai balik. Sing tawang. Ya, Ngun. Ah! Buat si Mangun. Bapak kan lagi bangun. Pak. Ijen pakai Mangun. Biasalah. Cek sekan-sekan. Oh, sekan-sekan. Sekan-sekan, eh. Cek sekan-sekan, jangan dakon, cek mau beli. Sakit. Ijen pakai Mangun. Anu, tukang blabar tiing. Maksudnya? Kembah tiing. Bilang ada tiing baho. Baho. Aku ada po. Oh, sing mungkin pajang, oh, cai, soleh deh. Oh, tukang bah tiing. Oh. Memek? Memek ibu rumah tangga. Ulang tahun jadi. Ulang tahun. Mungkin ya main memek. Ujang main budak orang ayo. Sing uring selamat ulang tahun ini. Ijo memek cang nah. Kan itu memek. Niki? Eh, iya. Ane ken, ane ken. Tuh. Ale, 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 coba, coba. Sing pang tawang, coba, coba, coba. Yang kene Lah, nek Gus, sangsok. Yang kene panane kaya memek. Nih, main jangkung. Oh. Jedang, sing. Kan iku. Coba. Nih. Oh. Nih, ada jange, oh. Sing mau takon masalah. Nih, ada jange. Duh, deng, deng, Cik. Mau belar, Cik. Wah. Udah deng, deng, dong. Oh, tuh ibu. Ibu. Oh. Nih, adik, cara betul kok jenenge. Mau belar. Cai ngaji-ngaji luwung, kan. Oh, nama ibu. Bapak, main bapak. Pak. Oh, onyang, onyang undang peka, dadong, dadong. Peka udah lempuri. Masuk R3, peka canggung. Oh, mau mati? Bo. Oh. Kak Cino itu. Cino bungut wanen, Cino. Kak Cino nu hidup. Nu hidup. No! Saya nyak barang dalam puri. Oh, amis sang bungut Cino awak. Yo, orang ci barang dalam puri. Wah, ada menyaksikan. Menyaksikan, memek, Cak. Kapan, kapan Cino menyaksikan. Ya, pen sayang ya, jarago, pen sayang, kedek-kedek dalam hatinya bulan dan masa. Bapak Cino langsung nggak siaran langsung, seret, nggak video rekam aja. Jelas, apa no kayak lilut-lilut kayak kena nggak siaran langsung? Deng, memen Cino sih apa seret. Oh, lilut-lilut masih? Cek nomor merunya. Nomor merunya. Ma, ma, aduh, sih gitu. Eh, gini, gini, kan pang ayah liu, kawan di balik bensin. Karodi. Ah, ini udah gitu. Karodi. Kamu bisa motor. Lemah, apa kah ini? Mula, oh, berarti cang udah nang ayah jelap nampingin lemot-lemot ini, apa? Nah, kawin, kawin. Menci sadar. Sing kawin, kawin. Nyadar dong. Kebes. Bes. Bes. Wah, mau kalau lemah sih. Wah, ini ada pelawak tuh. Bajuné kan sabut pukulnya kan. Apa tukang manusia motor ini? Hebat. Kekeh dungkas ya kawat. Bang nih, bang. Wah. Kondén, kondén. Iya, ya, mayasin dengan. Cara kadang guling bobotnya. Duh, duh. Dalam ais. Mat. Sudah. Keren. Jangan marah, ajak tumbuh kan saudara ngigal bulu. Mangkuk pun taluh. Saudara ajak tumbuh ni kan bulu cocok. Musibah Cina. Wah, ini belum. Wah, cocok. Ais. Yo, tato. Iya lo, cara lo mau usung lapar ya lo. Usung awang. Wis takonin aja takon. Mabading mee, Pak Gusti, mabading. Apa Gusti? Ini ada nih. Ngakan. Pak Ngakan mabading mee. Bading karo di. Mabading mee. Ah, loro bener. Cek ngapo? Iya, mau tato. Bang tintune selem. Ini putih kali tintune. Oh, awak mau kulit mau selem. Ngomong nih, ngomong. Kulit cara aspal. Eh, Bang, Bang. Nah, ngomong, Bang. Apa omongan cang? Apa lu kena situ? Cang tumben nepukin ngikel di gumi jami, no. Tumben tuh. Tumben. Tumben. Beh, ternyata cek rabi rame sabja, cepet siap, cang. Oh, yang arang semua suwo. Oh, mau siap cek rabi kene. Biasanya cang ijo ngigal cang di batur, ngigal cang paling pemangku aja sekan gong kan. Oh, berarti ngomongnya belum ngejar kan? Oh, ngejar. Atau ada. Anu nih, cara traktor bunga. Baik. Traktor itu kan nekang hasil tuh. Bunga Cina kan ngaman kan. Traktor nekang hasil mulu. Hasil. Dia basa-basi nih ngomong. Ah, nekang hasil. Traktor kan nekang hasil. Lah cara cai ya cik apa nekang hasil cik? Ah. Apa tekang hasil? Memang takon lone. Ah. Nih memang ini Tewi. Tewi. Nih. Gusti Mangku. Kayak Gusti Mangku. Awang. Awang ki man genil tuh. Ini kan man genil. Man genil janda pe cek top nih awang. Kayak aja janda. Puak aja. Janda orang cuma main janda. Ah. Man genil cara memang jadi man genil depannya. Oh. Memang man genil. Yang sebenarnya. Tuh, tuh, tuh. Halo. Ah. Aniken. Konnichiwa. Nandeska. Aji nama site. Halo. Halo. Cing, apa main? Ini, ini. Oh. Ayah aja telu. Oh. Cinya dan cina. Kocak. Kocak. Nih. Kebes. Oh. Kocak kelahirnya bukan usak nih. Oh, gitu. Oh. Makanya kebes. Makanya kebes. Oh. Cuman ada ben kelorang. Ah, ah. Ada ben kelorang. Ada orang ben. Menci ada cina. Ah? Cinya ada. Oh, nak sing ladan engken. Engken. Hah? Wayah gumi jami ci. Engken. Ndi ane ede ang ora. Oh. Sing ada ndi ang. Dong, do nek kamu nak konden berubuk. Oh. Oh, nek. Jadi gini, ah, gini, ah. Apa nak raga ngaturang ayah? Ah, betul. Di Karang Kepatihan. Ah. Ngiring sepemargan di Ratu. Pernah kan jadi tiba-tiba le kau ini. Oh, nah. Bujang. Truk. Mana? Lep, lep, lep. Truk. Lep. Om. Ah, ah. Lep, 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 lep. Sing, itu masuk. Truk. Truk. Oh. Truk. Oke, itu kamarnya ya? Ya. Kelentangan, kelentangan. Wah, tuh. Yo. Truk. Truk, aduh. Nah, nah, nah. Itu sudah. Hah? Oh, besu bangkitnya, nah. Kurang. Nih, nih, nih. Adi serem? Ini paling serem. Adi paling orang serem? Dobel misi bangké. Hah? Uling kaja sih, uling jeroan sih. Oh, oh. Kita mau bobokan bangké. Ané né nyelesah. Umur hebat. Hebat. Ini paling Cang bingung, cang bingung. Adi bingung panitia di jam mulai hebat, seni-seni hebat-hebat. Cang ngerti kan panitia jam hebat. Oh, luar biasa. Calonarang. Dobel misi bangké. Hah? Dobel bangké. Waduh, uling kaja sih, oh, metegan sih bangké ini, majujuk sih. Wah, dong ngaé-ngaé. Oh, sekarang. Aduh, bangké majujuk. Eh, benar dua deh. Ada itu mau belakang nyurat, nih mangklungan. Dobel. Ada mana? Mangklungan. Angklung. Ah, yang belakang nyurat, metegan. Jén mangklungan, majujuk bangké. Ndak bingung, cang, kan saya. Adi bingung. Ané ngamelang angklung itu nyén tuh. Oh, penabuh, eh? Penabuh. Ah. Asal angklung. Bangké. Nyén. Eh, penabuh bangsa. Kesang. Melajah nah. Bu ada bangké ngelek-lek, ané kéné-kéné ngon bangké. Aja. Berarti anak tidak senang penampilan seorang legend untuk masyarakat dong, tawang. Ulama unik di jam kan bangké man tepuk tangan. Eh, jelema cicing ci bungut traktor, eh. Artinya dobel lah. Dobel, eh. Liak enak serem-serem. Hah? Serem-serem. Apa nih? Liak. Liak. Jom, eh. Oh, makanya dobel-dobel ini. Dobel ada bangké, cang onci bangké. Eh, enggak. Meseka ci aja cara ke gongé. Oh, jelas ada timpal kok, makanya meseka. Buangan bangké ini, besik bangké. Cang onci bangké. Kadén ci kéngkén, cang takut. Masyarakat yang mau berada jabané Gusti Panembahan cang ring wewidangan jagat Jom, nyén sing nawang Banjar Kawan. Nih. Nah, ané tumbén jani. Eh, penabuh melajah ibun nah. Mara nak tua jak ngadakang panatua dengan bangka. Bukan karena Anda yang bisa menentukan hidup mati saya, tawang. Wah, adi penabuh lianci nak engkén? Ngelekek merenak tua angklung gamelan. Sing ya, nyén ngamelang ci. Men. Metakon ci. Metakon, eh. Bulan Agustus ci jam ada ngapain masal. Ngapain masal, eh? Latihan angklung, pas latihan angklung kebetulan ci pesu. Ha, cai. Men. Hei, cai. Anak mula kodo alam ini dia. Kodo alam. Bener. Bener. Dua uling kaja sih, uling tengah sih. Oh, uling pura sih. Ah. Oh, cang ada kan cai. Oh, sing tawang. Sombong cai. Sombong aja. Ya kan cicing ada kancang dari bangké. Takut cai. Apa kang, eh? Bah, bah, bah. Oh, oh. Pernah tiang orang nyanan membakar sesabukan. Alih, liak jomé nah. Wah. Wah. Jom. Taman. Memuan makejang. Kajané, galian, antukan, undang, liak ring mai jani. Tumbén ngayak. Cai jelema cicing apa? Cek tumbén yang kena cek panas baru bener. Eh. Adik tuh mesti ngundang liak tuh biasa-biasa ya, yang udah mesti ngundang liak. Cek betumbén cang aya cek keneng cicang. Dia mesti ngundang liak biasa, ya main ya kadang cici ama cang ama. Cai ama. Men. Wah. Ayo, Pak. Oh. Wah. Liak yang ngembang arak. Tuh liak barak. Eh, main bajunya, Bu. Ada kemu, Bang, Pak. Lu ke sana. Hebat. Berarti kenal akrab sama Pak Indro, eh? Oh, itu tresna nyamané. Aja. Cang undang liak, abang arak. Abang arak, padahal iya orang ngamalang angklung. Hah? Eh, belajar. Eh, cek kedadak. Iya, orang. Orang angklung, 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 beleganjur, beleganjur, lengkap. Duh, gitu. Artinya ada dua pilihan. Dua pilihan, oh, boleh. Ya, betul. Nah, wakang ring semeton titiang sareng sami, duaning sapuniki kawentenane. Saja. Ampunang titiang ingkang somong ten wenten. Panganikan semeton iratu ring jog, mangda titiang polih ngaturang ayah. Prasida atur titiang rauh tangkil Nadak sara di puan tiang orina. Kén dané Jero Mangku Dalem. Hah? Tak ngayah di jong nah. Orina ngayah? Sing nyak matakon. Sing takon, eh? Mani-mani man di kéné ngayah ya Jero Mangku kan orang ngayah. Mana? Siap harus ngayah, tapi takonin dadi Takon? Dadi napi dia? Sing. Dadi lawak apa dadi bangké? Sing tawang tuh. Iya, jeg kadi ini jeg ngelek-lek angklung apa? Oh, berarti ci sing dadi lawak, dadi bangké. Jangan aja panak ni mangun gitu. Tadi jeg keliusan misi bangké. Dobel misi bangké, kan sih? Dobel, eh? Di bangké, bangké. Itu bangké yang kan? Bangké. Bangké metegan. Metegan, bangké, iya, Cang. Bangké mejujuk. Dobel lah. Jeg bungut traktor ini mah kado. Bungut traktor. Cicing ngenge emosi nah. Emosi engkén. Jeg menggenep saja nih hitungan cai. Mesti udah mesti undang léak, udah léak. Cai dong mengkado, sing ada panas bayu cai, sing main kerja ngundang léak sama. Bener. Cang di jumah. Kalau mau bakal sesepukan, ampura sang sami. Tiang nak polos, tiang. Nyek, ya, percaya liwat angin. Sing artinya mumpung ada kenika ngayah jak Mangku Dalem, pang harus totalitas ngayah. Totalitas, eh? Mumpung ada orang ngayah nyep, jadi ci undang léak misalnya sing teka léak, nyep ini di lapangan poli ini diparkir undang léak aja cang. Seru boleh. Iya. Dini suruh ngigal diparkir. Suruh ngigal? Undang léak. Undang léak. Luung bayu cini ngomong kencang. Luung engkén. Ngelek-lek sut ngigel cang uring ci ngundang léak. Man? Kemudian cang tanyang cang iban cangé pengamal léak. Yén cang kundang léak kan diramini. Léak mai, léak apa no? Galiran antukan makejang mai. Diramini cang wanén. Menyap sami ngigel? Sing ada gaé. Wah, nang kadang lemu wanén seken tuh ya mesti ngundang léak. Wanén cang kan dia rame biasa tuh. Oh gitu. Oh. Pang rame. Bener. Wanén dirame. Wanén. Wah, besok dirame nih di jog. Aduh, saudara sampai ngundang léak. Oh. Nang soto. Urin dia deh. Pedati satu blok terus. Undang léak cang sing nyak kok. Mudah ini sakti-sakti léak. Hah? Di jom sakti. Jom orang. Mula sakti ngelekas dadi sedan. Dadi apa? Sedan. Adi léak ngelek dadi sedan. Ngelah adi sedan cuplis ada. Begenep. Hebat. Pikir kan begenep. Jani kéné lah, Kit. Mumpung ada nyama berayo. Saja. Ada ngelah kebiabaran, kelayu sekaran. Bener. Kénkén carané. Mai jani ada nyama berayo nih. Mai apa? Patut kénkén, ah. Jalan upakarané to. Oh, gitu. Jadi kawin tuh. Semeton titiang sané sampun wénten. De, ci orang cang, cang, nyanan. Nah, cai, cai. Ci ngomong, nyanan ci teganan melengah. Ah, cai, cai. Mriki, durus. Jero. Belakang, semeton titiang saking kaler. Karenan mangda rauh mriki, semeton titiang sané madué kulawarga kebiabaran sapunapi. Wis sekarang durus. Durus semeton sané madué kelayu sekarang durus. Sira dan bangkéné, Pak. Ih, locok. Ih, gelis. Nggih, gelisé jero. Ih, gelis, ada. Hah? Ih, gelis. Jan? Bangkéné gelis. Nggih, sané sampun madué semeton, sekaran, iriki rarisang rauh pamargiang upakara. Lén guminé yén suba ada kéné, cang dicak bejelek pesan bayuné. Apa ngadakang kéné guminé? Oh. Mau kedosa. Wah, ngaba api depan. Sané balian ampunang. Éwa. Duh, ketawa, Bang. Karyanang manten pamargi. Idupang malu lampuné, Bang. Anu galangan, galangan malu. Duh, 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 mati anu, galangan malu. Jangan, jangan. Ini, ini. Ada yang ngating, Sang. Yang ngalih, Pak. Oh, ngidang gedé apa, Bang? Ayo dulu. Nik muda. Ayo, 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 kanginan, baca. Ané anu, mriki dumun, semeton icang, mangdané semetoné sami polih nyingakin uratan ring wénten upakara. Wah, ini. Ini selunduk, guys. Nah, ini ané tiosan mlinggih, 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 sampun semetoné mangdané polih macecingak. Ané nyususang becekang, bali kena ayo puniki. Ampunang, anuna angéné kenehé kayuné. Asal kok manuk pijat lucu, rerang moto. Itu. Ah, naik sini, benar. Becek, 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 anu né. Yang sampun Wacangané mriki, mriki, kena mriki. Sampunang, ring. Mintengah, mintengah. Stop, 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 stop. Pas. Makin, pertama. Oh, satu, mon. Mangda sami polih nonton, sané ring ajeng niki mangda malinggih. Malinggih. Tiang nunas ring semeton titiang sané nyanggra indik watang duéné. Iring malinggih mangdané cingakina ring semetoné indik upakara napi suléné iring rauhang niki. Petangurané usah nuwun. Mantap deh. Inggih, titiang matur ring penonton sareng sami puniki. Puniki wénten sesolahan Cada Narang. Sesolahan puniki indik Ida Betara masayu napak pertiwi manados jagaté rahayu. Punika ané uningan titiang. Samalihné titiang matur, wénten puniki watangan matah puniki, wénten puniki sané busuk léak puniki wénten tetiga. Mangkin dumun tetangurané pademang dumun. Wénten tetiga puniki ané marasa busuk léak. Asiki, indik léak keturunan. Kaping kalih, léak pan meli puniki. Bodoh. Ketiga, léak melajah puniki. Nika wénten léak tigang paletam niki. Niki ané léak melajah puniki, wénten léak kekalih puniki, léak sari ten mlénan punapi yén léak pamokpokan puniki, nika pun ngasta neluh neranjana. Punika sané ngusak-ngasik ané manusa tan padosa, ané nyakitin puniki, anak puniki, nika ulayané. Iring sané mangkin puniki, yén saja puniki wikan sayuwakti puniki, titiang boya ja titiang nangtang titiang namet. Ulayané puniki wénten puniki watangan matah puniki, yén wénten wikan, iring ja puniki, watangané puniki sapunapiang puniki. Yén wénten léak sari tan purun puniki, ampun nyari puniki, nika puniki. Yén wénten puniki, rang sada gundul puniki, nika penudan Betara Brahma puniki onang puniki ring pempatané. Mulih puniki maring ati puniki kénten. Yén léak putih puniki penudan Betara Hyang Swara, mulih maring Buana Agung Alit, mulih maring Pakusa. Yén léak puniki, yén léak panugrahan Betara Wisnu puniki, dadi bojo puniki, luar nika panugrahan Betara Wisnu mulih maring Ampera. Léak puniki nadosné kadi céléng putih, kuluk putih niki panugrahan Betara Siwa. Mulih ring tumpukan ati. Nika ané ulayané puniki nunas panugrahan busung léak puniki ulayané nénten dados sapatutnyané ngamatiang dosa tan ana puniki. Nggih, titiang wantah menika titiang matur. Mangkin kamargiang titiang watangan niki indik pasiraman. Iring dané ring jero mangku margiang indik mungguing upakara janya pawiwahan, apa puniki indik watangan duéné. Margiang kadi patut. Ring semeton titiang, upasaksi sané nonton wenginé mangkin, dané jero mangku Mas Ceti undangané luar biasa. Oh. Kayang ke léak putih, léak barak, léak selem undang. Artiné Betara Siwa to jangkep dadi kuluk putih. Nyén bisa ngléak. Ada watangan. Wah. Amah dadi rebut. Kéto aneh. Dané jero mangku Mas Ceti, ampura jero mangku. Jeroné kirang jangkep undangané. Da tiang nikang tiang ngwikanin jeroné, jeroné ampun wikan ririk. Kéwanten kirangané wénten. Nyén bisa ngléak. Amah, amah, né, mangdané énggal, mangdané gelis bangka ya. Kan né gelis to, kan? Oh, to ba énggal bangka gelis itu. Né pabuktiané tiang undang. Ajan. Dané jero mangku Ceti kurang jangkep. Léak. Aduh, tambahan. Ah, léak tambahan kan? Antukan, oh, tambahan. Aliran makejang mai jeg ketok semprongan. Né sisiané nyén mainé. Nas kén galang. Iya, anu lah to. I Mangun, hah? I Mangun. Sisia ngawak, sisia cicing bangsat. Siwané orén mainang. Wah. Né ada bangké né. Buktiang, yén mula saja bisa. Sing nyidang jani, né nama antiang di sétra. Awagan titiang ring semeton titiang, yang berani ring jam sané nonton ngene mangkin diampunang titiang nika ngesombong. Wakil titiang ring dané jero mangku Mas Ceti. Oh, pada cang ciwan. Nggih, cang nak ngerauhang panikan dané. Oke, itu. Menah. Makanya sampun margi. Durung, mari. Sabunan, pun, pun sabunan. Margiang sampun. Ampun, upakara. Sabunan sikat gigi, nah, pun. Oke. Inggih. Ring sané sang ngamongin indik watangan duéné. Iring, mangkin margiang. Numun, bangké. Alon-alon, alon-alon. Bangké numun, bangké becikang numun. Mangdané becik pamarginé puniki upakara indik watangan duéné. Yane sampun margi, patutne iring mangkin nyén bisa ngléak. Né ané bangkéné né. Lakar ka sétra jani. Nah. Sing ngidang di kalangané di sétra né. Ya. Oh. Sing ngidang jani, cuma jani né, Bo. Dodang jani. Lam, lam, pacang anu, pacang aduk. Anu, nyén ketimen bayu, semetoné. Jolas, jajan tiang lunas. Ampun, jolas, jolas, jolas. Dia emosi, dia emosi. Atur, atur, pecalang duéné, atur. Itulah kurang ni, itulah kurang ni. Kurang. Barangan lagi, barangan lorang, barangan kada di itu kan. Oke, ngelodang, langsung disiksa. Badé jenunduké, sing ndang bangkit, jenunduké bang abang. Ada apa ini? Ané tiosan, ané gumanti penonton, ida dané titiang, yén tan rauh ngiringang ka sétra.